Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde bir doğal sayı ile bir kesirin çarpımını anlatacağım. 4 çarpı 2 bölü 3 işlemini yapalım. Burada çarpma işleminde 4 tam 2 bölü 3 ile 4 çarpı 2 bölü 3'ü karıştırmayalım. Burada işlemimiz çarpma. Bunu modellerle göstermek için şöyle 4 tane 2 bölü 3 gösterdim. 2 bölü 3, 2 bölü 3, 2 bölü 3, 2 bölü 3. Bunları toplarsak ne olur? 2, 4, 6, 8. Paydamızı aynen yazıyorduk. Toplam 8 bölü 3. Bunu toplamanın kısa yolu neydi? Çarpmaydı. Çarpma şeklinde gösterirsek 4 çarpı 2 bölü 3 olarak gösterebiliriz. Burada 4'ün paydasını 1 yazıp çarpma işleminde ne yapıyorduk? Payla payı, paydayla paydayı çarpıyorduk. 2 kere 4, 8. 1 kere 3, 3. Gördüğünüz gibi sonucumuz aynı çıktı. Burada toplama işleminin kısa yolunun çarpma işlemi olduğunu görüyoruz. 4 çarpı 2 bölü 3 ifadesi 4 tane 2 bölü 3'ün toplamı anlamına gelir. Bu şekilde de gördüğünüz gibi. Burada da yerlerini değiştirdik sayıların. 2 bölü 3 ile 4 çarpı 4 işlemini yapalım. 2 bölü 3 çarpı 4. Burada ne yapıyorduk? Paydaya 1 yazıyorduk. Payla payı çarpıyoruz. 8. 3 ile 1'i çarptık. 3. Burada da 8 bölü 3 oldu. Az önceki cevabımız da yine 8 bölü 3'tü. 2 bölü 3 çarpı 4 ifadesi 4'ün 2 bölü 3 kadarıdır. 4 çarpı 2 bölü 3, 2 bölü 3 çarpı 4'e nedir? Eşittir. İkisinin sonucu da 8 bölü 3 oldu. Yani çarpma işleminde yerler değişti. Sonuç yine aynı oldu. Buradaki sorumuzu çözelim. Ece 1 bölü 2 kilogramlık pirinçlerden 4 tane almıştır. Ece kaç kilogram pirinç almıştır? Şimdi şöyle şekilde gösterirsek 1 bölü 2 kilogramlık pirinçlerden 4 tane almış. Şöyle 4 tane 1 bölü 2 kilogram şöyle çizelim. Bunlardan 4 tane almış. Ece kaç kilo pirinç almıştır? Ne yapacağız? 1 bölü 2'den 4 tane almış. O zaman paydaya 1 yazarsak payla payı çarpıyoruz. 1 kere 4, 4. 2 kere 1, 2. Bu da kaç kilo eder? 2 kilo eder. Şöyle de düşünebiliriz. Bu 1 buraya gelir. Bu da buraya gelirse toplam 1 daha 2 kilo şekilden de bunu yapabiliriz. Aylin 80 sayfalık bir kitabın 1 bölü 4'ünü okuduğuna göre kaç sayfa kitap okumuştur? Yani 80 sayfanın 1 bölü 4'ünü bulmamız isteniyor. 80 çarpı 1 bölü 4. Burada ne yapıyorduk? Paydaya 1 yazıyorduk. Payla payı çarpıyoruz. 80. Paydayla paydayı çarpıyoruz. 4. 80 4'e bölünebilir. 8'de 4 2 kere. Bir de sıfırımız var. Aylin toplam 20 sayfa kitap okumuş. Bize kaç sayfa kaldığını da sorabilirdi. Eğer kaç sayfa kaldı denseydi 80'den 20'yi çıkarıp 60 sayfa kaldı diyebilirdik. Burada bir notumuz var. Bir doğal sayı ile bir kesir çarpılırken doğal sayı ile pay çarpılır, sonuç paydaya bölünür. Biz de ne yaptık? Payla çarptık, yine paydaya böldük. Sonucumuz bu şekilde bulmuş olduk. Buradaki işlemde bunu yapalım. 12 ile 2'yi çarpacağız. Sonra paydaya böleceğiz. 12 ile 3 sadeleşir. 4 olur. 2 kere 4 8. Eğer işlemlerinizde sadeleşme varsa mutlaka küçük sayılarla çalışalım. Daha rahat çalışmış olursunuz. 1500'ün 8 bölü 10'u kaç eder? 1500 ile 8 bölü 10'u çarpacağız demektir. 1500 çarpı 8 bölü 10. Bir tam sayıyla bir kesir çarpılırken ne yapıyorduk? Payla çarpıp paydaya bölüyorduk. 1500 çarpı 8 bölü 10 olarak buraya yazabiliriz. Burada sadeleşmemiz var. Sıfırlar gider. 150 ile 8'i çarpalım. 0, 8 kere 5, 40. Elde var. 4. 1 kere 8, 8. 4 de elde. 12. 1200 eder. Diğer sorumuz. Adem Bey 3375 lira maaşının 2 bölü 9'unu kiraya, 1 bölü 5'ini mutfak giderlerine harcamıştır. Adem Bey'in geriye ne kadar parası kalmıştır? Önce harcadığı miktarları bulalım.
3375'in 2 bölü 9'unu bulalım. Burada sadeleştirme işlemi var. 3375'i 9'a bölelim. 9 kere 3 27 çıkardık. 67 oldu. 67 de 7 kere 9 63 çıkardık. 45 5 kere. Evet, gördüğünüz gibi sonucumuz 375 ile sadeleşti. 375 ile de 2'yi çarparsak 750 lira kiraya veriliyormuş. Bunu bulduk. Şimdi mutfak giderlerine ne kadar harcadığını bulalım. 3375'in 1 bölü 5'i de mutfak giderlerine harcanıyormuş. O zaman 3375'i 5'e bölelim. 6 kere 5 30 çıkardık. 7 kere 5 35 25'te 5 kere 25 olur, çıkar 0. 675 lira. Bu da mutfak giderleri. Şimdi ne yapacağız? İkisini toplayıp maaştan çıkarmamız lazım. 675 artı 750 5 eder. 7 5 daha 12, elde var 1. Buraya verdik 7. 7 daha 14. Bu TL giderler diyelim. Gelirimiz ne kadardı? Maaşı 3375 liraydı. Bundan 1425'i çıkarırsak 5'ten 5 çıktı 0, 7'den 2 çıktı 5, 13'ten 4 çıktı. 13'ten 4'ü çıkardık. 9, burada 2 kaldı. 2'den 1 çıktı. 1. 1950 lira. Bu da Adem Bey'in geriye kalan parası. Bir doğal sayı birden büyük bir kesirle çarpıldığında sonuç bu sayıdan büyük bir sayı. Birden küçük bir kesirle çarpıldığında ise bu sayıdan küçük bir sayı olur. Bunu hemen örnekle bakalım. 2 bölü 3 sayısı basit kesirdir ve birden küçüktür. 2 bölü 3 60 ile çarptığımızda burada verilen bilgiye göre ne olması lazım? 60'tan küçük bir sayı çıkması lazım. Bakalım. 60 çarpı 2 bölü 3. 60'ı 3'e böldük. 20. 20 ile 2'yi çarptık. 40. Evet, baktık. 60 40'tan büyüktür. Yani sonucumuz daha küçük çıktı, değil mi? Şimdi buraya bakalım. 3 bölü 2 bileşik kesirdir ve birden büyüktür. 60'ı da şuraya 3 bölü 2 yazacaktık. 3 bölü 2 ile çarparsak bu da 60'tan büyük bir sayı çıkması lazım. Bakalım. 60 çarpı 3 bölü 2. 60'ı 2'ye böldük. 30. 30'da 3'ü çarptık. 90. Evet, 90 nedir? 60'tan büyük bir sayıdır. Burada verilen bilgilerden de bunu görmüş olduk. Burada dersimiz bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.